2026 kum February tha ni 24 ni, Nipi ah ni ni ni, nisim tha an pan i thalakna tu Lai Siangtho mun Isaiah a lian 53, a no 1 pan 6. Mihingte in tu-a i thupuahsia a kua in um thei tu ziam? Hih thu sungah Topa i khut a kua in mu thei tu ziam? Leingum sungah zung a tha thingkung no khat bangin ama i nasempa a khantosia Topa deina ahi hi. Ama i thusim tuin zahtakhuaina ahi bawleh melhoihna nei ngawl hi. I thinbotna tu ngaihbanna bangma nei ngawl hi. Ama i zawngsah a i nial hi. Ama natna ngimna thuah hi. Ama sia kuama in en bek ngawlin bangma ahi ngawl bang kiahin bangma in i hengbuai hi. Ahi hang ama in ei i thuah tu natna teng thuahin i ngimna tu teng pua hi. Tua kim lai-in ama thuahna sia Pathian i dan piah hi ci-in i ngaihsun hi. Ahi hang eite i mawhna khialnate hangin ama liamna thuah a, i siatna hangin vuahna thuah ahi hi. Ama i dan thuahna tawh eite i dam a, ama i vuah a thuahna liammate hangin eite i cidam ciang hi. Eite i vehpi-in a mangthang tuute tawh i kibang a, eimah uh nasante ah i pai hi. Ahi hang eite theampo i thuah tu a kilawm dan thuahna sia ama i tungah Topa in suan hi. Ama sia kuama in en bek ngawlin i zawngsah a, bangma ahi ngawl bang kia-in bangma in i hengbua hi. Isaiah a lian 53, a no 3. I mahngilsah Pathian i zia mihing theampo in Joyce's pialteh hi. Ama sia New England, Pawcatuck le Little Narragansett Bay kisihna ah pi 14 ni kimkot a zai buhno khat sungah teng hi. Khuasung mipuite in Joyce in kibualna tuikuang nei ngawl ahi sia telsiat hi. Ama ngimnam tawh telteh hi. Ni khat ni ciang vui suangval in Atlantic tuipi sang pan hong va a, inn hoi mamate omna tuival bo hong taikiah hi. A suahtate tuival ah kilamto in amate khat le khat a buhna tu zongteh hi. Mi 11te in nguatuam in khuasihsa in Joyce buh ah theng uh hi. Ama i nei babang tui thiang, khuinuai, chingniangtui le buhna tu mun pia hi. 1938 kum suangval zawh ciang khuasung mite in Joyce tawh kisai a ngaisutna lamdangteh uh hi. Eite in a tungtham muna tawh midangte tungah khensatna i neisia hehuai hi. Ahi zong mihing ngeina ahi hi. Jesu tungah zong i zang hi. Eite in a melhoi in a kisuai ama limsuai sia bangin i mu hi. Ahi zong kamsangpa Isaiah in Messiah sia ama i thasiana tu in zahtakhuaina le melhoina nei ngawl hi. Ama i zawngsah a kuama in en bek ngawl in bangma in i hengbua hi ci hi. Ahi zong ama in na theampo hong pia hi. Ama in i thuah tu natna teng thuah a, i ngimna teng puahsah hi. Ama in a nuntakna hong ap hi. A hehuaisia eite in i mipuite i mihing ahina i mahngilsah ciang ahi hi. I ngaimawh khat in Pathian i zia i mahngilsah sia bangza ta in hehuai zaw ziam? Midangte kiniamkhiatna mu theina tu in koi bang tungtham mealte en ngawl tu ni ziam? Jesu na ngaisut ciang koi bang mu ni ziam? Ka it Jesu awng, nangma lim le meal tawh a kibang na vawtsa midangte sia, a mealhoi mite in hong musah in.